Na page, na page ni lotu. Ya sa karua ga ni valenilotu ya. Ni ko curu yani ko lai vosa kina, se ko lai veivakacacani kina, veivakalialiai kina, me vakataka oqo, New Methodist page oqo, se Souls to Jesus. Qori na channel ni New Methodist. E sega ni open channel. Even though you can come in, but it's the channel for New Methodist. Hallelujah. E tautauvata sara ni ko curu yani dua na valenilotu New Methodist, o vosataki talatala, vunau tiko, se ko vosa ca yani. Nanuma tiko ga. Dua vanua i mada qori ko na rogo kina nomu wawa. Dua vanua i mada qori ena basika kina na vakadomobula ni vakarerevaki ni gusumu. Emeni. Baleta au sa kila na levu ni tuku ni yalo au sa curuma mai. Kakua ni tiko vata kei ira na tamata dau veivakalialiai. Baleta na nodra bula lialia. That's why veivakalialiai. E lialia tu na nodra bula, na ka ga era cakava era veivakalialiai. So don't get trapped into their scornful way of life, because we'll be caught and you'll be very sorry, but it's too late. Au vakasamataka tiko, mai tukuni yalo tiko dua na italatala. Dua na qasenivuli qai caka na veibuli ena macawa vica sa oti, macawa rua sa oti. Dua na qasenivuli dau vakalialia tiko dua na gone, kalasi tolu beka se kalasi va. Baleta ni lotu New Methodist. O qasenivuli qai baca. Gone e baca kina sa vakila o koya ni sa, e voleka ni rua ga na macawa se tolu ga na macawa nona baca. Sa qai lako tale na gone oqo me lai kerei tamana ni o qasenivuli e talatala yani. Me lai masumasu tale o tama ni gone ka vakalialia tiko oqo. Me lai masulaka tale qasenivuli, ia sa bera. Lai tukuna tiko talatala oqo, o ratou qai veibulu. Emeni. Lai kere vakatutusa na qasenivuli oqo. Na ka ga au via kaya tiko, turaga kei na marama, ni da vinakata na blessed person, to be blessed. To be a blessed person. Ni gauna e tiko ena Vakatekivu na kena wase 12. The sevenfold blessing ka soli vei Eparama e yanodaru. Vitu na ilobi ni blessings e lako vei Eparama e yanodaru tale ga. Emeni. Ia, iko na mistaka na blessing ya, ko na bless qo, ko na mistaka na bless qo. Qo e lobi tiko vakavitu. Ke ko via kila, lako kina Genesis chapter 12, verse 1, 2, and 3. You become a source of blessing because you are blessed. When you are blessed, you become a source of blessing because you will be overflow with blessings. Ena sega ni rawa ni ko blesstaka na tamata ni iko mada ga o gadreva tiko mo blesstaki. Ia qo na condition ni blesstaki. Dua, kua ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca. Rua, kua ni tu na nodra sala na ivalavala ca. Tolu, kua ni tiko na nodra itikotiko dau veivakalialiai. Marautaka tiko na vunau i Jiova. Vakanananu kina veisiga kei na veibogi. Emeni. Ko sa na qai vakatauvatani kei na dua na vunikau. E? Au tukuna tiko na blessing qo, like a tree by the rivers. Dua, lako tu ga na vuana. Kena ikarua, na drauna e drokadroka tu ga. Kena ikatolu, ka kece ga e tara ena yaco. For those of you that are watching on television, those of you that are live on Facebook, levu na dravudravua tu ni kai Viti baleta na qo, veivakalialiai. Emeni. Kevaka e vakasauri, lasa i tuba nomudou ta, vakaia, se dro nomudou na, se lialia e dua na luvemu, se dua na vakacala ka levu e cakava na luvemu, dua na butako vakamaduataki kina. Qai nanuma tiko ga, that must be the fruit of your mouth. Amen.